Nō te ata nei, he mea tuku a John Barlow i te whare herehere o Rimutaka, whai muri iho i tōna mauheretanga 16 tau ki muri. Heoi, he ai ki tētahi mauhere Māori nō mua, kei noho tātou ka pōhēhē, ko te putanga mai o Barlow he tohu kua mutu te pēhi a te uepū tuku mauhere i te hunga mauhere. 16 tau a John Barlow e mauheretia ana mō te kōhurutanga o Eugene rāua ko Jean Thomas. Ko tana kōrero mai anō i te tīmatanga, ehara nōna te hara. I haven't had much problem motivating myself or keeping, you know, keeping my head up or chin up, so, so to speak. E rua ngā tono a Barlow ki te uepū tuku mauhere, Heoi, nō tērā wiki, kātahi anō rātou ka whakaae. E ai ki tēnei mauhere nō mua, he tūpono waimarie noa iho tēnā. E hē kē ngā tangata kīhai i tuku, ka noho tonu. Ki tāku nei, he, he, e hē kē ngā tangata ka noho tonu i roto i ērā tūmomo whare, mōhio pai au wētahi. E ai ki a Shane, ahakoa kua tukuna a Barlow, ehara tērā i te tohu kua ngāwari te titiro a te uepū tuku mauhere. Kei te mōhio pai ia, 10 tau ia i roto i te whare herehere mō te mahi kōhuru. Kua hurihia ngā, ngā ture e pā nei ki ngā tangata pērā i au, mai i a Graham Burton. Nā te tangata kotahi me ōna mahi nanake katoa, kua hurihia, kua, kua hanga mārō ake ngā ture. I whakapā atu mātou ki te tari o te uepū tuku mauhere, ko tā rātou whakahoki kāore i te tika kia pūmau te noho a tētahi mauhere ki rō whare herehere mēnā ehara ia i te tangata mōrearea ki te hapori. I think John Marlowe is basically um, uh, an oddity, if you like, in, in, in our system. I mean, he's fought hard to clear his name, and uh, whether he's successful in doing that, all I can say really, I, I wish him well. Ā, ka whai hua pea ēnā manaakitanga. Inā hoki te āhua nei, ka whawhai tonu a John Barlow kia unuhia ngā hara i runga i a ia. Ko te tūmanako o Shane White, kia kaua ngā mauhere katoa e noho te papa ki te hara o te tangata kotahi. Kīngi Kiriona, Te Karere.